сәлам. Сәлам, һәм һау булыгыз. Қадірлі тамашачылар, ниһаят, етті, каникулдар. Бархала ялты, бер генә студияла эшләбез. 7 кыры тамашачылар, Байтус сәйгә каникулга китә. Киттек, Руслан. Безнең дә ялыт кебек килә. Аха, шандыгызмы? Үзегезнең йөзегезне күрһәгез инде. Әгәр һез Байтус ысынлап та каникулга китә дип уйласагыз, Бер дә яңлышмайһығыз. Без ялдыра китәбез. тик ял иткәндә лә без һезне онытмайбыз һәм тапшыруны алып барасакбыз. Рәхәтлек. Һин нимә? Миңа көләһеңме әллә? Мин берәй курортта ялтырбыз дип уйлагайным. Төркия, әйдә кызынырга килсәп сакыра. Париж, фото төшергә килдек. Ә Мысыр минең пирамидаларымды күрмәй калмады. Атай әсәй, ана, олатайман өләсәңгә картоф утарга авылга кайтты. Вакыт шулай походта адашып калдым. Кап-кара урман, ямгыр ява, караңгы. Лысмахау булдым. Өшендем. Караган бер машина тора. Тәҙрәһенән караган берәү дә юк. Ишеген тарттым. Асылды. Индем дә ултырдым. Бер вакыт караган машина кузгалып китте. Машина тик китеп бара. Рульдә беркем дә юк, ә мин артта ултырам. Бер саҡ ҡурҡыныс йөнлө ҡул килеп сыҡты. Рульде борғосланы ла, ҡот осто. Бер аҙ шулай барғас, ауыл күренде. Шул ваҡыт машинаның ишеге асылды ла, бер ағай миңә: «Һин бында нимә эшләп ултыраһың?» ти. Мин әйтәм: «Машинала китеп ултырам» ти. «Вәт, мин бер үҙем машинаны әйтәм, ауыл ултыра, тимәһенме?» Алия, шул тиклем һыу эскем килә. Әйдә барып һыу һатып алайык. Хәҙер көтөп тор, минең бер нәмәм бар. Һин нимә үҙеңнән термос йөрөтәһеңме? Әйе, унда эҫе нәмә һалһаң, эҫе килеш һаҡлана. Ә һыуыҡ нәмә һалһаң, һалҡын килеш һаҡлана. Һатыусы шулай тине. Әле эсенә нимә һалып алдың? Бер сынаяҡ ҡайнар кофе һәм тундырма. Ату, миңә әле шундай термос һатып алырға кәрәк. Әйе. Беләһеңме? Унарда иң ҡурҡыныс йәнлек ул гризли айыуы. Гризли айыуы? Әйе. Унан бер нисек тә ҡотолоп булмай. Һин йүгерһәң, ул һинән дә шәберәк йүгерә. Әгәр һин һыуға һикерһәң, ул һинән дә яҡшыраҡ йөҙә. Әгәр йәшенһәң, ул да йәшенә. Нимә мыжыйһың? Оҡшамайымы ни? Бына һиңә шезлонг, бына һиңә таҫтамал, ана һиңә ағиҙелләре. Ә хамам, ә дискотека, ә коктейлдар. Ярай, киске мунса яғырбыҙ, хамамдан бер ҙә айырылмай ул. Дискотека? Ауылда ни көн һайын дискотека булып тора. Коктейль? Хәҙер һиңә коктейль булыр. Һәүгәш, киләйек. Мә һиңә коктейль? Бер заман малайдар менән шулай уҡ балыҡ тотабыҙ. Алдан һөйләшеп ҡуйҙыҡ та, кем иң беренсе балыҡты ҡаптыра, шул бөтәһенә лә туңдырма ала. Кем икенсе тота, шул ҡайтҡанда юл хаҡын түләй тип. Шунан. Ә Рөстәмдең ҡармағы бөгөлә асҡа тарта. Ауыл ҡымшанмай да. Вәт һарандар, ә һин? Мин һеҙгә ахмаҡмы ни? Ҡармағымды алдан уҡ сүләүһеҙ ырғыттым.
Selam Hulukay. Selam. Seninle tanışırga mümkün mü? Mümkün. Senin ismin nisek? Aliye. Aliye. Senin eserindeki kıvak. Onun ismi Nisek. Мен яңырақ бір китап оқығайным. Яңы Гвинея турында. Беләһегезме? Унда һәр вакыт шулай эссе. Унда яй гына булайын да ату. Әйе. Вот рәхәт. Ел әйләнәһенә гел каникул. Руслан, ә һин беләңме мин нимә турында хыялланам? Юк, нимә турында? Мин профессиональ сәяхәтче булгым килә. Рәхәт бит, төрле илдәр, калалар, отельдәр. Ә һиңа буның өчен хатта акча түләйдәр. Эсеңде тишмәсме? Ә безнең тамашачылар кем булырга хыяллана икән? Карайык. Беләһегезме? Күп кызлар табиб я укытучы булырга хыяллана икән. Мәсәлән, Зөлфия Сәлманова укытучы булырга теләй. Уның был хыялына касташтары бик шат түгел. Ана, тәнәфестәле ахирәтләрен тахтага сыгарып йонсыта. Эвелина Әбәкәсова балаларды ярата һәм тәрбиясе булырга теләй. Афарин. Ә бына Алһу Шахмаевадан бөтә балалар да куркасак. Нишләп? Күрмәйһеңме ни? Ул укыл эшләргә ярата. Аида Сайфуллина касан гына үсеп етеп кешеләрне дәвалай башлармын инде ти. Әйлә Бакыева хәзер үк дәваханага барырга әзер. Ашыкма, табиб булыр өчен тырышып укырга кирәк. Ана, Нурәлия Нигъмәтуллина һәм. Руслан, Лилия Байтуллина дигән исемдә исеңдә калдыр. Калдырдым. Шунан Лилия Байтуллина бит актриса булырга хыяллана. Бәлки сагы йондул булып китер. Әлия Сәйтгалина әлегә кем булырга белмәй. Әллә парикмахер булырга, әллә ашнаксы тип баш лата кыдыкай. Ә безнең аудион тамашасыбыз Гөлсем Нуриева бергә ярата икән. Хатта үзенең бәйү ансамблен оештырырга теләй. Һәм бүгенге конкурсның еңүчесе Мәсетле районы Еланыш авылыннан Гөлгүнә Фазылова. Ул үскәс почтальон булырга теләй. Дуслар, һез һаман бәбистәрдә кәбестә араһыннан табар дип уйлайһығыҙмы? Юк, уларҙы посылка менән ебәрәләр. Гөлгүнә котлайбыз, бүләгең һине көтә. Ә без яңы конкурсты иғлан итәбеҙ. Мин ялда тип атала. Фотоларығыҙҙы бәйләнештә Байтус төркөмөндә көтөп ҡалабыҙ. Егеттәр, мин кисә генә наундый балыҡты тоттом. Елкәмә һалдым да, өйгә ҡайтып бара инем. Шунан ҡаршыма Исмәғил ағай килеп сыҡты. Теге рыбнадзорҙан. Шунан тотолдоңмо? Юҡ, мин балыҡты елкәмнән кесәгә һалдым да һыпырттым. Selam kızlar. Selam. Әйдәгез бүген футболға, бүген Локомотив менән Зенит уйнаясак. Ниме? Нисек инде паровоз менән фотоаппарат футбол уйнаһын?
кармакларга ултыраһың. Бер кем дә һиңа камасауламай. Тынлык. Вак балыктар эләкһә, мин уны кире һыуга ебәрәм. Әзрәк үсһендәр тим. Ә зур балык эләкһә, мин уны кружкага һалып барам. Дуҫтар, ҡайҙа ғына ял итмәһәгеҙ ҙә. Эйе, диңгеҙ буйында, сит илдә, шапалиларҙа ял итмәһәгеҙ ҙә. Иң мөһиме ял итергә онотмағыҙ. Һәм әлбиттә Байтус менән бергә булығыҙ. Хушығыҙ!